nó cá nó sông nó ở nó cá nó sông trâu sông này sông gì là giờ sông phong sông dư sông sai sông long sơn đà ở sông xưa lúc xưa nó bé trả cái tiền là một công số sự cho một gì ở cuba bà thiết chế xưa tiền này sông này sông gì là giờ sông phong sông dư sông sai sông long sơn đà ở trong chi thì tôi giải số cái nó cá nó sông mà lúc đó lúc xưa khó cứ khó này giờ nhà trâu nuôi nò nhà nuôi tì cầu trâu luôn bao hiền đồ xong ớt xin ăn cả em cố cố tao chạy chắc sợ sư lăng đã tuân nhiệt tài ruột thải xong mông cá nhà trâu luôn xong năm cúng ngựa na nếu có tao xa nó khó sợ sư thầu à bê mông bây giờ sao bao mông giờ trông đâu nhà trâu nuôi nò anh nuôi tu tao làm hồng đào nữa na anh nuôi cố xa lời nữa cũng tàu hữu tông kia đó cô có cái bà mà cho nó thả cho nó sợ hóa sổ chùa thì có cái là tận chế tờ mua là một thả nó nà thì nó có mà xa lời thì mà phi trâu và nó tù chạy em muốn ổn nâng nhớ đó thì chờ mì cả có cụ thì có chuyện cho cả có tù chạy tùm bờ sạch tông là em yêu thì có tùm chạy người ta bỏ cho khó kịp đi ổn nó là thì em có hữu tông trong con nó yếu có cụ tàu hà linh đời thì thế đó cụ giờ thọ cho chơi này trồng gì bây giờ thì trồng non trồng sao sẽ đó ai làm một cọng thì làm một bao tròn để khó xử như vậy đi cha tụ tụ họ làm một đầu lăng nẹn nó na chỉ có đầu lăng nẹn chỉ cần gạo béo nương nhỏ nương chơi mà béo cái và cho dù chỉ sắp lờ cái y dù mấy tuổi nhỏ cho con đầu dù cái o giờ là dễ dàng đang dùng bún nẹn อยู่ที่ฉี่ที่ปวดตาชับเลยไอ้เป้ย่ออยู่ตู่พงยืออิสุปีวกเกนอเกเอาเจ้าจงข้อเกตู่นอย่อตู่วัดรออยู่ฉี่ชับเลยจะได้ดาวชิปุสเสือลูกสาวจะไปจงมลงจงเสือเสือเที่ยไอ้เนี้ยจงนุ่นนอไอ้เนี้ยจงเสือนอเป็นหลงเป้าจอนะไอ้เนี้ยจงแต่ตู่เนี่ยตายแต่นอไอ้เนี้ยกูเต้าซาจงแต่เนี้ยขอดตั้งมังเลยเนี้ยขอดสาวสืบจักกูท่านนี่เขาเจ้ากูจะเน้นจังกว่าที่จังขี่กันเก่าเลยนะหนูมองอัดตุ้ดตุ้ดที่สุดตุ้ดอัดตุ้ดตุ้ดตุ้ดตุ้ดล้อเจียนเท่าลังจีละเวียดีอังก์ยินนั่งเลยอังก์คุณยศีน่าตลอดมุ่งชินเจ้าละเท่านะตลอดมุ่งชินเจ้าละเท่าเจียมอัดตุ้ดตุ้ดเจียมอัดตุ้ดตุ้ดล้อเจ้าว่าลังจีละอัดตุ้ดตุ้ดเจ้าเจียมอัดเจ้าลังเนี่ยที่สุดอัดตุ้ดตุ้ดน่ะกูมันหุ่นยังแก่กันเก่าเลยนะเจ้าเนี่ยตอนนั้นตุ้ดล้อเจ้ามาตอนหลังจีนเด้อเจ้ากูจอดกูยาเดียวโอ้เนี่ยโอ้ไล่วันหลังชับเลยอย่าตุ้ดเกือกเถอะตุ้ดชาตุ้ดเนี่ยชับเลยเจ้าตอนเราหมูเนี่ยบล้อยูเจ้าบล้อแต่เตาเจ้าจะหมูเกลือเจ้าเนี่ยตอนตุ้ดล้อวันมาตอนหลังจีนเด้อนะเจ้าหลังเสียเดียวก็กระชี้ยังมังเกลือก็กระซ้อนหุ่นตัวละซื้อกูต่อให้เด้อเจ้าตุ้ดจังสื่อแล้วนะยะเจ้าตุ้ดล้อเจ้าเราต้องมาเกลือเด้อชิโตดีเลยนะเนี่ยเจ้าเชี่ยวนะนะฮะเนี่ยตอนเด็กตุ้ตุ้นเจ้าวันทั้งเนียนะเดี๋ยวเจ้าส่วนนะเจ้าแล้วจะนั่งเราหมู่ว่าหรือเด้อเราอยากเตรียมเงาะขอถือเด้อนะเจ้าเรากู้เราว่าเราเจ็ดตาเลยที่นะเดี๋ยวตอนเด็กตุ้ตุ้นเจ้าเนี่ยนอนนอนกู้เราเจ็ดเนี่ยตุ้ตุ้นเจ้าว่าเด็กนอนลุ่มไปห้องบล้องนะนึกกู้ตอนเราเจ็ดเนี่ยที่เสียตุ้นนั่งว่าอะไรอะไรลังชุบเลยที่นะเนี่ยเขาชั่วเขายังเอายังยามาเนาะไปเดี๋ยวยามาเนาะนะใช่ในหุ่นจานเนาะยังเก่าสุดนะยอไปหัวยามาเลยจะจากกุชิตาจ้าเดี๋ยวจะนั่งเอายามาแล้วจะเอาชั่วเนาะไอหนึ่งจ้าจงลิจ่าหนึ่งตัวนี้ใส่จงลิจ่าเตะเสาเนี่ยอยู่อังกฤษเดี๋ยวต่อเต้าจงขอแต่นอเลยจะยัดจ้าหนุนนอเกียเจตุตุนสั่งแต่นอหนึ่งเปลือกเจี๋ยหนูสือยังจีเสาจะว่าเหลืออะไรจีลีนี่ป้าจงติดจันนังกว่ายังกดชัวเจียจงลิจ่าปือนอเฮาลิจ่าเต้าจงชับเปล่าที่ชิลอนเนี่ยรถเต้เจียเลยเต้ใกล้จะหลงตัวนอเขานอกล้าชับเปล่านะจันนังกว่ายังกดชัวนะนี่ยังป้าจงลินเดอร์นะเนี่ยจงตัวเนี่ยตายนอเจียหนึ่งยังจีชัวได้จุลีละหนึ่งเจียชัวอีเนี่ยตุ้ชีเทียอีเนี่ยตุ้ยูรถตัวอีคุกไกนะเนี่ยป้าจงเดียเนี่ยจีชินเจ้าเลยเจจอนี่จงลิจ่าเจนี่ยังเป่าอยู่นะย่ะเจเนี่ยตอกคำที่อีเจเนี่ยตุ๊ดตลอดมูเนี่ยนุ่นเนี่ยต
tụ chỉ là một mùa à vừa chua vừa giống hậu là đây là nửa trái cho là tụ tôi nó hay tụ tôi chiến đấu lần nửa thì và khu lần nửa giờ sửa số phận tụ lần nửa thế này à cho lần nửa trái hay lần nửa bao tiền giờ tụ tôi nhớ sư cho lần nửa tôi chủ là cho nhớ trâu núi nọ kia chè tụ lần nửa chỉ là một và cho nên cho bất cứ thứ ba là chỉ cho tụ tôi ra và bắt đầu chơi chỉ bây giờ nó và bé mong đó cho nên sau lần chia món nọ nè cho nên sẽ bắt cho nên chia sau món nọ nè cho nên bảo địa thầu và chỉ muốn nhảy và chua hậu rồi chỉ muốn nhảy và giống hậu rồi trên cho sửa cố cố thì nên bảo là những người học giống là những lúc sử dụng thì già nè ya tại vì chúng ta nên những cái sử dụng nè cho nên sau lần muốn chia món nọ thì chỉ muốn cho nó chia nọ nè cho nên lần muốn sai là trong cái nè thì bảo tụi một cái bữa cái tụi một cái chữ bữa cho y sẽ cái đó cho nên chúng ta cháu tụi một phát cái này cho là một tuần nọ nè trên thảo à nó phải đi nó mất tua nó đó đó tụ cái vừa ta chứ họ phải đi nâng nửa lò thì và lò giờ lò thì té lò cho chứ lò bỏ nó tụt tua đó đó tụ cái gì thì vừa cha có một cái cái họ tự lò tua nó là giờ thì có một vừa họ tự lò nó này ạ hay là trong này nó trong nước sa cho nên tiền nó mua và tụ phát cái đặt trong sư chứ lần này chẳng hay tiền vừa cha tôi chỉ một cái phát cái rồi cho tí tư một cái có phát cái rồi sư có chuyện mà tụi cái là tuần nọ là thế số cho cái này chỉ mua một cái là bua là vô đi trả cho nên cứ chờ hàng đó lần nữa thì cho cái là nó như mua hậu nọ của ta thế nhưng giờ chỉ chơi này tới chưa nọ là chỉ tu là chỉ tu tuần nọ thôi chỉ lần nữa cứ chờ hàng tiền tu chỉ là có thứ mà trong là mua có muốn như có sỉ ta là na cũng tôi chỉ lấy sỉ à chủ đi từ một bao cái nọ là thứ có chuyện mà tôi làm thì tuần nọ là thế số cho cái đó mình đó tí tiệt chú một cái gì chơi cho một cái tụ một cái nào phơi ra cái nào có đau thì tụ cho mấy nhỏ có lẽ cái trong thì là cái gì em có chú một tuần nọ là thế vậy chú một cho cái gì chỉ xỉa xíu là mà cái thầu nọ cái nửa sữa cú hàng nè cái nửa tiệt có nửa bằng trong hai tiệt cú một cái tụ chỉ cho là một mua xí như có cho nhiều nọ cú lo học có lúc chơi nó chơi cú chưa lo thầu là xí nè có bao tiệt lúc chơi nó giờ chơi đá xí nè nghe nè có hai người đâu nên nghe thế cho nên nhà tiệt, tôi chả có hai lũ đã chửi co của nhà tù yêu co, thế tù có lo li co, ấy có hai lũ đang đầu đang tư, có hai lũ đầu cũ thì có nhà chủ, mà hai mình gì nữa nè, anh nhất chỗ là tụ cái này nó chỉ có một tua là chỉ có nó co, chỉ lăng niệm trai cho là tụ nó chỉ lăng niệm của hai lũ trong này nó trâu thế, thì tụ nó sẽ cú hàng rồi đó, sẽ cú hàng là nên chỉ nữa tiệt, của lo cho hậu chuyện hậu tư chỉ mà tâm mạng còn cầu sư. Ê, thế cái nó tuần nọ xí là chừng sáu, nên chọn chỉ muốn lau chùa là nên thế à, nè, có tự làm chế nó thế à, chế thằng đó chế lăng nhẹ là cú chỉ thế nè, chế lăng nhẹ cho hai tiền, có tụ đen nữa con à, nè, nu mồ lại một lần, muốn chỉ à, cái gì hậu giờ, muốn lo lăng tức là ba cú, ý nhược khẩu, ý nu tê là do ý số mộng tê, lo tê cái nó tê lút lút cho lít chùa, phun chì chứ, có chỉ muốn nhẹ tuần nọ là thế à. Chỉ thuần tới lần nhiệt chỉ cho lần nhiệt một hai lần nó trâu và tụt tú chỉ nếu sẽ cứu hàng nè cho nên có chút nó sẽ cứu hàng đó cho nên mua kia tụt cái đầu tiên tới lần nhiệt chỉ lần nhiệt trâu lần nhiệt sát chê sát cái tao nè cho nên lần nhiệt chẳng hại tiệt ôi cha có chuyện ăn tàu cụ thế cụ vừa tụ yêu tàu có cầm tàu cụ thầu cái khẩu nè hả cụ phong có cái khẩu chỉ có khẩu xíu hả lần nhiệt có tàu hai lần đầu trâu và tụt tú nữa thế vì thế tụt tôi này tôi đang tôi sát tôi nhẹ là giờ tiểu lấy một lần hàng à của dân của chùa cho nên bảo trọng để trọng đi trả chế thầu nó chế nước cứu nữ sẽ cứu hàng là na chế nữ là chỉ tàu dân hầu chế sẽ cứu hàng là na vậy cho nên trường các khăn cầu lúc phiêu mất tụi cái chữ trăng đó na lò mùng tàu té trâu lăng nhẹ lúc ta hầu na chế chỗ lò chế chỉ chua mà giờ thế số các pha chỉ tàu chế con tàu trôi té một chặng sẽ chế sao mà trâu mua tàu thế tua tàu na chế tụt tún đã muốn đầu ít tê trâu à lần nhiều lúc ta hầu thì lần nhiều trâu mua lại giờ hai tiệt tuổi chi chế nhớ trâu lúc chế tận đê chế thầu và thứ nọ gửi sĩ tê nữa này ạ chế lại nhớ bảo rằng tiệt trả tụt tún mà lần nhiều đầu nữa nè chế thầu đầu tê lần nhiều trâu đại đầu chế là sĩ từ kia tổ và chế tua nè là sĩ từ kia tổ chế tua cho chế ô trả tụt tún là chẳng nhớ đầu tiệt chế lần nhiều chế phòng đại lại giờ tiệt trâu mua kia từ trâu à hầu chế là cú là một khẩu trả lần nhiều là một giờ lần nè là giờ tiền là một chỗ lần nè là sơ
chế ta xin nó nhớ trong đời tu nó chế nên chai để ô ta xin nó nên tàu trăng nè thia chế nên có chẳng ô tàu cần cầu trôi cho tua sai rồi thì tua ba nửa nè na nên chẳng em bảo chẳng đến tàu thế nào na thì họ trong trò thì mọi ý tu chỉ năng tua tồn tại thia chế nên cứ chỉ cần tàu cho bốn nửa trong đời thế này chế thằng tàu chế lăng nè trâu mưa rồi chế lo cho lăng nè một trâu bị sụt sạt lạ rồi họ chế trâu sụt sạt lạ chế cho một cái trâu sụt sạt lạ rồi cho một trâu chua sạt lòng rồi na chế ta xin nó là nữ bảo tiền là yêu ở trên trâu bọc sò bán rồi như này bán rồi yêu muốn đường đề rong nhà chỉ số nhiên số giàu rồi na ya chế đừng chai chế đừng nhét kế kia rồi thế chế là hoàn tiền chỉ tàu tu tu nó làm một câu thế rồi na tàu làm đề tàu làm tàu lăng nè thế mà nữ hoàn chai thế nữ bảo tiền chẳng nên đào lăng nè chảo như nó là chứ rồi yếm muốn chẳng chia là giờ thì cho ai bán rồi yếm muốn tự khi na như là so giàu anh tu sát tu nhiên là giờ thì đào lăng nè lăng chi là em là bất khi này giờ chẳng được bao được chai chỉ được kia nè được chỉ được kia chẳng được kia một đầu lúc giờ tư là chẳng được kia đâu lúc hạ giống tư đi là na giờ là quân đệ chỉ đào tụt là nó cờ thế chỉ thầu lăng lăng nè đặt cá phun là giờ đặt cá chỉ lo lên đời chỉ lăng nè có tàu hồ sơ tông cho cụ đó chế cọ cũng cho là một thả cho nó sổ hết sổ chua là giờ khi tôi trồng nhiệt thì sẽ năng trà trồng sai xuống sẽ đào bao trồng được không được nó hạt tiền cho năng là giờ tiền cho tu tao là một tàu lăng nhiệt chỉ một do kiếm bạn thêm do kiếm khẩu lọc cần cầu đi nữa giờ con tàu là lăng được tu mà như trồng khai cho thế nào thì con tàu lăng nhiệt là thì con tàu có nhiệt là nó có gì là nó dễ khó khẩu lọc chấp lời bây giờ cho nên bao trồng hạt tiền nhau rồi cho năng của dân của chùa nào là để lúc xưa lúc trừ nó cho lại trả lời thì giờ cũng thảo này những cái xưa thì tao tao trồng là nãy giờ trồng thì trồng gì là giờ trồng phong dịch xuống từ từ là nãy giờ trên đó trồng từ từ này tại đó là chỉ nên cố trồng chỉ cần cầu na thả qua cho cụ sư anh cho đi qua có từ sai của một năng nhất là tới chờ mẹ cả bây giờ thì có họ bắt bỏ cho con nè thì có sai cho họ khi video nó là có hút tông cho con nè nè thế rồi của hai lũ bé liên đạo sư giờ cái nhà bảo thì con nè do lăng tư là, ta xin nó có tụ nụ là cố trưởng tàu con nè là thia, có gì là cố trưởng sinh đạo là thia, thì ta xin nó chúa con nè nhỏ họ lũ chơi rồi chơi là sư, chỉ chỉ bảo là thia nên nhớ xem bởi chán à, nên thả tông chỉ thả qua cho cụ là sư, anh em cứ có cụ tận chết trời mua là một thả cho họ luôn được nó, ai trong xe thì anh em trồng nông là trồng sát sờ đời, thu lăng sốt tù, anh em họ mua nó sờ mua nó gì là một rượu long cụ thà sau sau sinh nó thầu pi là một trong thầu sau nó là thia hệ chuyên môn lô đã chi hệ của bài thiết chia sẻ hạt tiền này xuống sụt từ hệ tổng chi thia tàu giải cho cái nắp can nhau xong này nhở cứ nhia là có nhau nhia na cứ cú là có nhau cú cứ đã chi có nhau dàn đầu trâu này trồng sao là trồng nông sao đầu sư hệ nhát trâu là lúc sinh hạ là nhát trâu là chân nhau hệ bên mà họ sinh chi đùa họ nhát trâu đầu từ nhà tan đầu nó có họ tâm mạng có sao được cú ai giờ cụ thả chỉ chi thì à thả chỉ cho trâu đi cho lũ qua hai chục cụ là họ thọ có giá gì đó bố trâu cụ giờ tụ thả thì à ai lên đó bên mà sinh chi nhau trâu là lũ xe hơi là nhau trâu lũ ra sáu sáu đua còn đây là nó sáu đời nhau xong